hati gua rob, gua bingung nih. Itu bakalan jadi tuh, jelas. Kelihatan makin gede aja perut gua tuh. Udah jelas, nah itu. Ah, pasti bakalan ini. Eh, Ro. Lu tuh jangan sembarangan ngomong. Enggak ada. Gua sih, Ro. Gua nggak nolak sih kalau si Mali mau sama gua, namanya juga gua jande ya. Ya? Gua sih nerima kalau emang udah jodoh gue. Iya. Biar dia hansip, biar dia ada gajinya juga ya. Nah. Pokoknya si Mamat ada bapaknya. Nah. Apalagi apa tuh kerja lu? Iya. Bener-bener rajin sekarang lu, kenapa sih? Hah? Tumben nih. Hah? Tumben rajin. Rajin dong. Lah, bang sih gara-garanya. Wah, begitu tuh bodo amat rajin nih. Mak lu kemana? Mak. Heeh. Ada di dalam lu. Hah? Ada di dalam. Lagi ini aja deh, lagi Kenapa? nek aja deh. Masa? Muntah-muntah. Berarti dia, Hah? Gua rasa bakal punya adik lu, Mat, lo. Ah. Pasti kalau orang udah enak-enak sih udah pasti punya adik Siapa tuh. lakinya? Hah? Siapa lakinya? Mana lu tahu? Kan lu di rumah aja betul bengkel. Hah? Kalau dia beli ke kelurahan, alas aja. Mat, gua mau ke kelurahan. Nah, siapa tahu? Pantesan ya. Nah. Bentar-bentar tidur, bangun tidur, muntah, Nah, enak. Itu udah tandanya. Marah-marah bawaannya, Bang Kuro. Ah. Pantes ya. Makanya. Itu gelas dibanting. Gelas dibanting? Mm-mm. Tuh. Cemprong dibanting. Itu, udah jalin. Terus Udah bangun jalin tidur. deh. Ah. Muntah. Muntah lagi. Muntah lagi. Ambil pegangan perut ya. Itu Pantes dikejarnya. ya. Sekarang malu di mana kalian nih? Ah, di dalam. Panggil coba ke. Mau belanja nggak sih? Mak. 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 Di rumah Bro nih. Apa sih lo? Apa sih lo? Mau jadi juga katanya. Jadi apaan lo? Ada Kemana lo pakai deh. jadi segala? Ya, anak Aduh. adek si Mamat, bakal adeknya si Mamat. Kalau gue pusing lo. Hah? Beuh. Nah. Apaan? Marah aja, Tanda-tandanya Mak. kan? Hah? Ini bakalan jadi. Hah? Aduh, Mak. Nah, ini aja udah tanda-tandanya. Pusing Apa sih terus. ini? Ada mangga Hah? nggak, ah? Nah? Di kepala gue ada mangga nggak? Mangga Belanjaan lu begini mu. mulu sih, ah. Mana belanjaan lu? Itu gue, Mak, gue jadi bingung lu. Tunggu lu, Mak, jangan berani gue. Itu udah ada tanda-tandanya. Sekarang udah nanyain, ya, apa? Nangka, apa? Mangga muda. Nah. Apa yang ngomong lu? Apa maksud lu? Hah? Hah? Apa maksud lu? Ya itu. Apa? Masa sih? Mangga muda, Dilupain. mangga muda, ada nggak mangga muda? Hah? Apa hubungannya mangga muda? Gue lagi pusing kepala gue, tau gue enek, pengen muntah melulu. Oh. Ngantuk, gue tidur terus. Pokoknya giniin aja, Po. Biar sama si Mali sih resmiin Hah? aja, Po. Lu ngomong apa jadi resmiin aja gue? Itu kan. Lu jangan marah, Mat. Ini bakal lu punya untung, Mat. Dengar gue, dengar. Hah? Mana ada jande bisa bunting lagi sonder ada laki. Hah? Memangnya gue ayam negeri? Negeri. Hah? Ayam negeri. Sembarangan. Kerante nih. Jangan, Ayam Mat. negeri boleh. Kalau biar gak ada laki juga bisa punya betelor. Nah, gue kan orang. Nah, itu kan ntar-ntar nanyain segala mangga muda. Itu, Ro. Gue pusing aja, Ro. Pala gue, Ro. Gue pusing. Enak aja lu hati gue, Ro. Gue bingung nih. Itu bakalan Bang. jadi tuh, Perut gue juga jelas. kelihatan makin gede aja perut gue tuh. Udah jelas. Nah, itu. Ah, pasti bakalan ini. Ro. Ah. Lu tuh jangan sembarangan ngomong. Enggak ada. Gue sih, Ro. Gue nggak nolak sih kalau si Mali mau sama gue, namanya juga gue jande ya. Ya? Gue sih nerima kalau emang udah jodoh gue. Iya. Biar dia hansip, biar dia ada gajinya juga ya. Nah. Pokoknya si Mamat ada bapaknya. Nah. Apalagi kalau gue dapat bandar sayur. Nah, Ini apa lagi? cariin dulu, tapi jangan ada bininya. Iya. Gue mau, Ro. Iya, makanya kalau mas saya kan udah ngasih emang lagi, rambut saya udah nggak ada. Deh, sama lu mah gue nggak ada sir-sir sedikit kacang, Ro. Ro. Lu jangan punya pikiran keras sama gue, Ro. Ah, kalah sama labu siam juga bagusnya labu siam. Pokoknya, Mat, kalau malu bakal jadi sama gue sih, lu jangan khawatir, Mat. Pisang-pisang aja nggak bayar, Mat. Kapan sehari lu masak? Pisang masih Jadi, kuat beli. jadi selama ini lu ada aja sama gue. Hah? Astagfirullahaladzim. Hati sih kagak, cuman ampla aja gitu. Oh, lu ngaca deh dulu. Hah? Ngaca. Bapaknya si Mamat aja yang ganteng. Ganteng. Mau balik lagi sama gue, gue kagak mau. Apalagi lu. Oh, saya nggak terima nih. Nah, Ya. gue kesel. Gue ini jadi, gue mikirin rambut lu mulu akhirnya. Rambut. Sekarang Gua beli ini kalau lain kali bawain gua dong mangga muda. Iya deh. Emak mesen mangga muda. Pusing kepala gue. Iya, yang mangkal-mangkal banget. Yang bisa dikeletak subuh. Apa lu ngomong? Iya, mangga muda. Biar apa nih gua ngomong nih. Tuh, ada tuh. Ya sih memang gue sih demen kalau Iya. mangga yang mengkel gue demen. Tuh, ya. Ya yang Sip. ya Ini yang tomat. mengkel dia tapi Tomat nggak? Nah, itu vitamin. Nah, tomat nih. Ah, vitamin. Ini kayak mangga nih. Gue mau makan deh nih, gue pakein gula nih. Pakai kali gula enak bener-bener. Ah, habis makan tidur kayak kangkung. Enak aja lu ngomong. Udah ini mat. Udah. Ini jadi kerupuk makan kerupuk aja gue gak masak mat ah. Nggak masak. Puyeng emang puyeng Puyeng pala. pala gue puyeng. Tuh kan, Bukan puyeng, makan sama puyeng. kecap ya. Hah? Jangan semua lu, gile lo. Itu apa nih? Itu empat deh, Udah, empat deh. jadi makan. Jadi berapa duit bro? Eh, Jadi berapa duit? tuh. Jadi ya ampun. Mat, gimana nih, Mat? Ya gimana nih? Hah? Udah pala gue pusing nih leng-leng. Puyeng, puyeng. Ini nih gimana jadinya nih? Ntar, Mama yang bayar ya. Gampang deh, Ro. Utang Ah, ya. deh, Ro. Ntar Mama yang bayar ntar. Ngutang lagi. Ro. Mama yang bayar ntar nih. Aduh, kalau gue beres, repot Mama yang lu bayar. nih. Ntar kalau Ah, beres. Jadi nggak bayar dulu nih? Ya besok dah, besok dah. Aduh, apes gua kemarin. Utang lagi. Kayak bengkuro. Sayur asem kan bisa dicampur-campur ini. Ah, Sayur asem bukan cuma asemnya doang, do ninjo, tuh. oh, ninjo gitu. Kacangnya ada. Do ninjonya kagak. Oh, Bengkuro udah ninjonya dibikin emping, Rin. Ninjo dibikin emping, yang bikin emping yang tua, yang muda makan boleh. Eh, Rin, Kenapa? gua tadi habis liwat dari situ tuh ya. Ah, Gua kayaknya gini, Rin. Kenapa? Apa itu? Anting-anting tusuk konde gitu. Kenapa tuh sekonde? Eh, kalau orang bunting kan perutnya gede. Itu mau Bang Kuro dari dulu juga emang ketahuan. Semua kirain kali apaan pakai segala mantun-mantun segala saja. Pokoknya gua nggak bisa kata apa-apa deh, Rin. Anting-anting apa? Anting-anting Tusuk konde. tusuk konde. Orang bunting. Orang bunting perutnya gede. Ntar ada yang perutnya gede, marah emang sama yang bunting Bang Kuro. Memang tadi gue rasa-rasa gini, Hah? gue bingung apa dia, apa bukan. Siapa yang Apa bunting? Ada deh. Bang Kuro apa nggak? Orang punya laki mau bunting wajar Bang Kuro. Wajar ya. Iya. Tapi kalau misalkan di sebelah jande, di sebelah dude, itu kan. Hah? Gan. Gua curiga nih. Kan? Ini juragan. Lo rasa gua nggak laku lagi kawin? Oh bukan juragan. Pakai nyebut duda segala macam. Bukan juragan, ada nih yang sini. Ngaca, perut juragan dikatain sama Kuro. Katain apa? Katanya nyari bunting, perut juragan katanya bunting gitu. Bukan gunting. Ini apa enggak? Bukan itu, Ini itu apa? kacang kan. Ini kacang yang. Ini bukan jari gunting. Ada anting-anting pakai tusuk konde. Artinya Anting-anting pakai tusuk konde. Anting-anting nih. Nih anting-anting pakai tusuk konde. Orang bunting perutnya gede. Pantesan nama saya bukan juragan. Lu ngine gue lo. Bukan. Masa gue laki bunting? Bukan lelaki kan. Ini ada di sebelah rumah. Bisa aja, Bang. Sedang rumah. Lu apa? Sedang rumah. Sebelah. Hah? Kayaknya sih tiap pagi tuh jam 9. Roh, bawain gue mangga, Roh. Oh si Mamat bunting. Mamat. Juragan. Mamat sama kecebong. Lah kalau Mamat lah kalau bunting kayak bola. Apa ya bunting? Iya. Eti, Iya. si Eti bunting. Iya. Lu yang buntingin. Astagfirullahaladzim. Kurang aja lo. Eh, Kapan lo nyelindep ke kamarnya bisa bunting si Eti? ya Allah saya nggak pernah nginep. Saya tawarin kangkungnya nggak saya beli. Eh, saya mau kasih. Nih, nggak aja mau. Lu lihat bener nggak dia bunting lo? Lu lihat bener nggak lo? Bukannya begini. Ini urusan nggak main-main urusan bunting nih. Bukan Lo. begitu. Hah? Bukan begitu juragan. Pantesan burung celepuk banyak banget kan. Kok orang bunting burung celepuk? Biasanya kalau banyak burung celepuk pada bunyi, ayam kukuruyuk malam-malam memang ada orang bunting biasanya kan. Eh siapa yang buntingin? Orang katanya nggak buntingnya sih nggak tahu ya. Pantas rumah gue nih sial nggak dapat rezeki. Nih kayaknya yang saya curiga nih yang sering kemarin nih. Kayaknya sih. Lo, wah elegan. Kalau saya sama mamanya si Mamat mak tak nyetrum. Kayaknya sih ya. Nah, kata juragan namanya bujangan kan nggak mungkin ya. Nggak mungkin dong. Mentang-mentang duda gitu kan. Nah. Nggak mungkin, nggak mungkin. Cepetan ntar mungkin. Bukan. Ntar gue tiba sama kolom lo cepetan nih. Siapa yang buntingin? Kayaknya sih kayak si Mamat. Wah! Bener kan, bener. Apa lo? Siapa lo? Kalau begitu mah bener, Ro. Soalnya dia sering ke situ. Nah. Kadang-kadang sama si Mamat baik sekali. Nah. Duduk. Ini jadi urusan panjang. Bener nggak si Mali? Bener. Thank you.